Adjunta Prinsipál ba Asistente Sekretária iha Departamentu Asuntu Globál, MNE EUA nian, enkontru ho Ministra Edukasaun. Adjunta Prinsipál ba Asistente Sekretária iha Departamentu Asuntu Globál, Ministériu Negósiu Estranjeiru, Estadus Unidus Amérika, Christine Kane, hateten, objetivu husi hasoru malu ho Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares, atu ko'alia kona-ba parseria EUA nian ho Timor-Leste, no esforsu sira iha área edukasaun. Eu vim para Dili e para encontrar-me com a Excelência, a Ministra da Educação, para falar mais do nosso parceria, da nossa parceria com o país Timor-Leste e também os nossos esforços na área de educação. Porque dentro da nossa embaixada, eu estou aqui com o encarregado de negócios, dentro da nossa embaixada aqui, nós temos vários programas, incluindo Corpo da Paz, incluindo o programa de diplomacia pública, como professores da língua inglesa e muito mais para apoiar os esforços que o governo faz para educar o povo Timor-Leste. Nós estamos a finalizar os detalhes do programa de Agência de Desenvolvimento do governo americano, que se chama MCC. Dentro da MCC, dentro deste compacto, há uma parte para educação, que se chama Talent em inglês, para promover mais professores e mais líderes na educação no Timor-Leste. Então, daqui a pouco, este compacto deveria ser concluído para melhorar as nossas parcerias e a educação neste país. Enkuantu Ministra Edukasaun, Dulce de Jesus Soares hateten, enkontru ne'e atu haforsa liután parseria ne'ebé iha, no husi governu amerikanu ajuda buat barak ona iha ME, hanesan programa Hatutan, ne'ebé halo ona atividade barak iha eskola. Ministériu Edukasaun simplesmente atu reforsa liután parseria ne'ebé mak ita iha ona, porque husi governu amerikanu ajuda buat barak tebetebes mai Ministériu Edukasaun, hanesan programa Hatutan, ne'ebé mak halo ona atividade tinan barak iha eskola sira, i mós haree ba oin, iha tan programa Corpo da Paz agora daudaun iha Timor-Leste hela mós fó ona apoiu ba eskola sira dezde tinan barak, i mós MCC iha tempu badak karik bele realiza ona nia traballu, tanba kuaze preparasaun kleur ona, i hein de'it, hein prosesu para atu bele realiza ne'e. Entaun, simplesmente diskusaun atu reforsa liután parseria sira-ne'e. Iha fatin hanesan, enkarregadu negósiu iha Embaixada Estadus Unidus Amérika, Mark Weinstock hateten, Embaixada Amérika la sai parseiru dezenvolvimentu ba Timor-Leste ohin loron de'it, maibé hahú kedas husi Timor ukun an to'o agora. No enkontru ne'e foku liu ba programa Millennium Challenge Corporation, MCC nian. Embaixada Amérika, governu Amérika sai hanesan parseiru dezenvolvimentu ba Timor-Leste, la'ós ohin de'it. Hahú kedas husi Timor-Leste ukun an to'o agora, apoia ne'e, depois iha ne'e ko'alia kona-ba edukasaun, apoia mós ba iha setór saúde, ita mós iha programa voluntáriu ba be Peace Corps, naran Peace Corps. Depois ohin ne'e fokus liu ba iha programa naran MCC, Millennium Challenge Corporate. Ida-ne'e foka ba iha edukasaun, entaun treina líderes sira oinsá mak atu bele dezenvolve liután. Estadus Unidus, governu Estadus Unidus Amérika sei nafatin iha Timor hodi apoia ita-nia governu no mós povu Timor-Leste. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.